Yng nghanolfan Cneifio Meirio, mae William Evans yn resifio a Fina Alun Lider yn gwylio'r bencampwriaeth o'r adran iau. Rhyn Lewis ar 1, Mary Gris ar 2, Sam Bridgewater ar 3, Sioe Jones ar 4, Archie Kells ar 5 a Iwan Lewis ar 6. Ie, mae'n mynd yn efn yma. Mae Iwan Lewis fod yn dweud troi hitio'r ysgwydd gyntaf na. Cwmpo lawr fewn yr stodiau hirion. Ond Mary Gris yn un ar stand 2. Yn hedfan, cwmpo o flex awn y gymffon. A fewn a fo am rhif 5. Diolch yn aros ei neb. Brist iawn yn rhedeg allan mor gyflym na thangofio stopio. Ond dyma fo, mae wedi cael gafel ar ei hampus. Ac mae nôl ar waith. Reit, a 4 munud, 44 eiliad ar y cloc a 5 Powyn allan yn barod i ti. Yn y Cneifio cyflym yn digwydd o fan hyn rwan. Lle maen nhw arni, felly sbio ar pen bwyda ni rwan. Ac o'n y pen draw Iwan Lewis ydi hwn. Chydig bach o dacluso fan y trawiad dwytha mewn o fo i'r gorlan. Allan a hi, Simon setlo'r oen nesaf at y bed. O, ystodiau hirion y fan hyn wedyn i Mary Gris yma. Dyma fo, Ariat. Un o gefnogwyr y sioe, un o noddwyr y sioe ar ei fest o festiau taclus yn deud finalist arno yr bob un o'r cneifwyr yma. So, hwnnw'n dipyn o beth i'w gasglu. Bydd y singlet na yn y wodrob am flynyddoedd i ddod, nath ei garantio i ti. Yn hollol, heb gael ei golchi wrth. Reit, a sbiwch ar Rhyn Lewis o'n hyn. Rhyn Lewis ac un arall i lawr o'na ac yn cneifio taclus dros ben y fanna. Reit wrth ochr Mary Gris yn ta. Na, wir, dyna fo, Mary Gris wedi pwysau'r botwm coch fel oedden ni'n ama, wedi ennill o ran yr amser a marc bwrdd eisiau isel gyda fo ar 11.